Häerzlech wëllkomm fir eng nei Editioun adr TV. Dës Kéier si mer mol erëm bësselchen ënnert d'Leit gaangen a mer mellen eis hei vum Houwald aus dem Tennistreff. Zwee Sujeten hu mer fir haut virgesinn, ee relativ aktuellen, déi d'Allianz tëscht der adr an der AHL, an den zweete Sujet, iwwer dee mer an der zweeter Halschecht schwätzen, dat ass de Rechtsstaat respektiv d'Reform vun der Justiz. Eisen éischte Sujet, d'Allianz respektiv de Kooperatiounsaccord tëscht adr an AHL. Do begréissen ech zu menger Lénkser den AHL, frëschgebakenen AHL-President Fernand Kartheiser an zu menger Rietser de Gast Gibéryen, ADR-Deputéierten respektiv Fraktiounspresident. Den 13 Mäerz also huet d'ADR mat der AHL e Kooperatiounsaccord en vue vun den nächste Walen 2009, souwuel fir d'Parlaments wéi och fir d'Europawalen, ënnerschriwwen. Ech ka mech erënneren, Här Kartheiser, mir haten Iech am Oktober d'lescht Joer eng Kéier invité, an dat war e pueren Zoufall, well Dir hat dee selwechten Dag mueres ugekënnegt, datt Der eventuell gingt mat an d'Wale goen. War dat eng eidel Drohung oder hutt Der elo schlussendlech erkannt, wa mer dee Kooperatiounsaccord gesinn, datt Der et eleng net gepackt hätt, fir an d'Wale kënnen ze goen? Majo, Här Fast, vläicht muss een déi Saach gesinn an engem groussen Zesummenhang. Ech menge mir hu jo u sech dat, wat mer ugekënnegt hunn, realiséiert. Mir ginn an d'Wahlen, an zwar zesumme mat der adr. Dat heescht, dat, wat mer ugekënnegt hunn, hu mer realiséiert. Et wor just eng Fro, Wéi maache mer dat? Wéi kënne mer dat gutt ëmsetzen an och esou, datt et an déi Lëtzebuerger politesch Landschaft erapasst? Mir haten e puer Optiounen. Déi Optioun, fir eleng ze goen, hu mer fale gelooss, och well mer d'Oppositioun hei am Land net wollte schwächen. Et gëtt zwou Oppositiounsparteien, vun deenen déi eng méi aktiv ass an déi aner manner. Mee op jidde Fall, et gëtt zwou Oppositiounsparteien a mir wollten net nach eng drëtt doniewent setzen. Mir hunn also mat zwou aneren Oppositiounsparteie gekuckt, ob mer mat hinne kënnten en Accord fannen. Ganz politesch neutral, wéi dat eben an eiser Approche war. A mir hu festgestallt, dat mer mat der adr e ganz gudden Dialog haten an Interlocuteuren, déi och frou waren, fir Décisiounen ze huelen an och bereet waren, dee politesche Schrëtt ze maachen, fir eis als Partner mat u Bord ze huelen. Déi aner Oppositionspartei hat offensichtlech Schwierigkeeten och fir eng Décisioun ze fannen. A mir hu schlussendlech no deene Verhandlungen, déi mer ganz seriö geféiert hunn, eis fir d'ADR décidéiert. An ech muss soen, mir sinn och ganz zefridde mat deem Choix. Ech ginn d'Stéchwuert vum Fernand Kartheiser un Iech virun, Här Gibéryen. Ass dat doten e gudden Accord fir d'ADR? Jo, sécherlech ass et e gudden Accord, soss hätte mer en net gemeet. Ech mengen, mir maache jo näischt, wat wou mer negativ Konsequenze giffen draus kréien. Ech mengen, et ass en Accord, wou ech géif mengen, dee positiv Auswierkungen huet, souwuel fir d'AHL wéi fir d'ADR. Mir sinn iwwerzeegt, datt mir d'nächst Joer d'Chamberswale wäerte gewannen als adr. Do zweiwele mir kee Moment méi drun. A wann ee kann dat Resultat nach verbesseren duerch eng Zesummenaarbecht, da soll een dat maachen. Virun allem, wann dat eng Zesummenaarbecht ass, déi, mir iwwerzeegt sinn, déi ganz loyal ass. Och programmatesch gesinn, mengen ech, hu mir als adr eng Rei vu Punkte schonn an der Vergaangenheet vertratt, déi och vun der AHL vertratt ginn. Dat heescht, do bestinn och keng Beréierungsängsten a mir stinn och net esou a Kontradiktioun inhaltlech. An doriwwer eraus, mengen ech, ass et och fir eis wichteg, wann een déi Wahle gär wënnt, datt een och mat gudde Kandidaten op d'Wahle geet, an ech mengen och do gëtt et eng Hëllef vun der AHL vis-à-vis vun eise Lëschten, fir gutt Leit drop ze kréien, kompetent Leit ze kréien, well wann een, wéi mir als adr an d'Wahle geet, wou ee seet, mir giffen och gären no de Wahlen Regierungsverantwortung iwwerhuelen, an dat ass eist Zil bei den nächste Wahlen, dann ass et fir eis och ganz kloer, datt mer dem Land eng Lëscht mat wierklech Kandidate presentéiert, déi sech aus AHL an ADR-Leit zesummesetzen, wou d'Leit och kënne soen, Effektiv, dat do ass eng Lëscht mat Kandidaten, déi kann d'Land no vir bréngen, déi ka Korrekture beweegen, déi hei am Land längst iwwerfällig sinn. Mat där doter Lëscht, dat ass eng Lëscht, wou d'Leit sech kënnen dermat identifizéieren. Ech mengen, dat ass schonn e Plus, wou déi zwou Säite kënnen dervu profitéieren, fir zesummen e gutt Resultat ze kréien, a wat mer ganz fair a loyal maachen. Mee fair oder net, dat ass u sech eng Fro, déi riicht sech un Iech zwee. Dir fir Är Organisatioun, respektiv Dir fir eis, fir d'ADR, iergend en Nodeel trotzdem, esou wéi en vu verschiddene Commentateure gesicht gëtt, déi soen, hei dat doten, dat sprengt elo d'AHL oder dat dote sprengt elo d'ADR? Ma ech menge wenn mir, ech mengen d'AHL a mir, mir sinn eis eens a mir wëssen, datt kee deen anere wëllt futti maachen, mä datt mer wëllen komplementar schaffen, zesummen e gutt Resultat kréien. Wann aus der politescher Konkurrenz esou Iwwerleeungen erauskommen, ech mengen, duerfir si mer laang genuch an deem Geschäft dran, dann, mir wësse jo och, wat domadder gemengt ass, dat beweist ganz kloer. datt dat déi Zesummenaarbecht, déi mir elo decidéieren, datt dat guer net geet. Dat stéiert se. Si hätte léiwer gehat, d'AHL wier eleng an d'Wahlen gaangen, den adr wier eleng agaangen a mer hätten déi vill Stëmmen, déi hei am Land net méi zefridde si mat enger csv, mat enger LSAP an DP, déi Stëmme wieren zersplittert ginn op vill Lëschten. Dat wier hiren Interêt gewiescht. Mee elo kommen déi Stëmmen zesummen an domadder bitt sech eng echt Alternativ vis-à-vis vun hinnen an dat stéiert si. An duerfir versti mer och déi Reaktioun. Mee déi beonrouegt eis net, mee déi stäerkt eis an der Iwwerzeegung, datt mer e wichtegen an e richtege Schratt gemeet hunn. Also mir hate keng Parteiaustrëtter wéinst deem Kooperatiounsaccord, Fernand Kartheiser, dat kann ech Iech confirméieren. Wéi gesäit et bei der AHL aus? Ma ech kann Iech elo soen, mat 3 Wochen eigentlech, oder bal 3 Wochen, wou mer elo den Accord gemaach hunn, dat mir gestäerkt aus deem Accord erausginn. Mir hate ganz am Ufank, mir hu gekuckt, mir haten e puer Bréiwer kritt, wou mer Suergen ausgedréckt krute vu Membere. Schlussendlech hu mer no 3 Woche kënne mer feststellen, dat mer zwee Membere verluer hunn, awer eng etlech bäikritt hunn. Gast Gibéryen, un Iech wëll ech eng Fro stellen. Am Wort, do stoung e Kommentar, deen huet gesot, d'ADR wëll d'Wahlen 2009 net gewannen, se wëll iwwerliewen. An domadder ass u sech ënnerstallt ginn, datt d'ADR d'AHL elo bräicht, fir d'Wahlen 2009 ze gewannen oder ze iwwerliewen. Stëmmt dat? Jo, do giff ech soen, huet am Wort wéi sou dacks zwou Häerzer an enger Broscht geschloen. Déi eng, dat war hire Wonsch, datt mer d'Wahlen net giffen, datt mer giffen net iwwerliewen, an dat anert war hir Angscht, mer giffen d'Wahlen gewannen. Mee si sollen hire Kapp a Rou leeën. Ech mengen, csv huet méi Problemer fir déi nächst Wahlen ze wannen, wéi d'ADR an d'AHL se wäerten zesummen hunn. Ech menge mir hunn hei e Schrack gemeet an jidderee weess, deen an der adr Aktiv ass, wéi massiv datt d'ADR, wat d'Memberen ubelaangt, d'lescht Joer zougeholl huet, mat bal 400 Memberen an engem Joer eleng bäikritt hunn. Mengen, eis ass et net Angscht, si solle roueg esou viru schreiwen. Mir maachen eis Aarbecht bis d'nächst Joer de Wahltermin korrekt a seriö virun an mir sinn iwwerzeegt, datt mer dann wäerten e gutt Resultat kréien. Ech mengen, wat wichteg ass, an dat stéiert se, wat ech virdru gesot hunn, dat ass och, datt d'Oppositioun elo net weider opgesplittert gëtt, datt mer elo déi Stëmmen zesummekréien. An ech mengen, wat dann och fir d'AHL e Virdeel ass, an ech mengen, mir hunn dat och gesinn, datt jidderee muss e Virdeel dorauser hunn, dat ass, datt se hir Kandidate mat eis op eis Lëscht kréien an datt datt se awer och an eng Partei kommen, déi eng fäerdeg Struktur do stoen huet, déi Erfahrung huet a Wahlen ze maachen. Et sinn elo eis fënneft Wahlen, déi mer maachen, déi och d'finanziell, logistesch Moyenen huet, fir eng Wahlcampagne ze maachen an wat mir jo och virun 20 Joer haten, datt mer als eng Ee-Punkt-Partei gaange sinn. Mir hu jo am Fong d'selwecht wéi d'AHL, wéi ech soen, ugefaangen hunn. Mir waren eis an deem ee Punkt ware mir eis eens, deemools d'Renten, mee all déi Punkten derniewent huet et awer 10, 15 Joer gebraucht, bis mer eis Partei esou gefestegt haten, datt mer wierklech an all deene wichtege politesche Froen eng Positioun haten. An duerfir hunn ech dräimol den Numm missten änneren, bis mer dohinner komm sinn. An ech mengen, dat ass och enger neier Organisatioun, déi mat engem Punkt haut géif an d'Wahle goen, déi wier deem selwechte Schicksal ënnerleeë wéi mir et waren, déi misst dee Wee och goen. An ech mengen, dat ass och e Virdeel. Hei gi mer gestäerkt an engem präzise Punkt, wou eis Differenze minimal sinn. Kee Problem, géif ech soen, sinn. An op deem anere kënne mer awer op engem Programm opbauen, wou jo och nach no zum Deel wäert driwwer geschwat ginn, wou mer zu zwee déi selwecht Meenung vertrieden.